Коммуналлӑ тарифсене паян Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлев виҫине тӗрӗслесе сӑнасах тӑрать. Хальлӗхе ку енӗпе лару-тӑру йӗркеллех. Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров ку ыйтупа халӑха пӗрре мар йышӑннӑ. Инспектор тӗслӗх илсе те кӑтартрӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн ӗҫ-хӗлне мухтаса лариччен ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Халӑха кирлинчен ытларах укҫа тӳлеттернӗ тӗслӗх пулмалла маррине каларӗ. Энерги шыв тӑкакланине шутлакан хатӗрсем вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру та лайӑхах мар. Ку ӗҫе Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Канаш, Муркаш, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче туллин пурнӑҫланӑ. Олеся Русакова, Расиль Мухаметов, Республика.